ꯊꯔꯣꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯍꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕꯅꯁꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯠꯇꯕꯅꯁꯨ ꯐꯩꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯗꯤ ꯑꯀꯛꯄ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯅꯤ ꯐꯩ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕꯅ ꯐꯩꯌꯦꯕ ꯑꯣ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯣ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯁꯤꯅ ꯑꯣ ꯊꯝꯕꯧ ꯅꯅꯦꯅꯤꯡꯍꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯎꯟꯍꯦ ꯑꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯅꯦꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯆꯥꯛꯀꯧꯏꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯆꯥꯛꯀꯧꯗꯦꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯑꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯆꯥꯛꯀꯧꯗꯦꯅ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯧ 이씨, 머시기 한시디 마쿠다 각바 뿌락바 한두니네. 오토나 기레다 이디. ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯊꯝꯕꯧ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ 이때 이마타로세 자코부 쌀리 말레네 ngasi세 ningol 자코부 해 말레네 도나 낭세 베라니 해 자코부 파오 해 까우톨라바니네 거 나한 붓 푸르버기 와칼시 นุ่งnuaita duna leramdibani kanade ngasidi 자코부 numinina insang hautaba yade ta khudungi manakta chatlage 머시기 한시나 까다이디기 자꾸버 락리노네 떠리시바 아이기 이니에니 까이나소 하이리니 юм다 통나바 nga saksu amata laite mana di nga thonglaga pijadaba yaro hairine tawrisi aibu hojipo kadai nga lawrudune tawrisiba ꯊꯝꯕꯧ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯉꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯣꯛ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯉꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ ꯅꯪ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯡꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ 이네ꯒꯤ ꯉꯥꯁꯦ ꯊꯣꯡꯖꯔꯒꯦ ꯂꯝꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ
Mabu mayumdaga satkhajala ne. Hoida Diwali ningol chakubagi mayumda chatpa oiramni. Ngasi ningol chakubu nimisidabu nupina kamani yumdagi mapan tholakkadoino. Ta khuidum ngasi chakaubu numitni insang hawidro ha. Ada jadi insang hawdoino he. Ithanta leiba ibu. Kamanya ningol chakaudoino. Hoine ta khuidum aikoi ni si class manai ne. Nang su na tomda lei ai ju tomda lei. Ado ngasi di insang hawbo masa sidana. Nang hak leiramu. Ai aswai phauda yen nganu asa ba amta yenguge. Yare. Migi yenganu huralaga chado oyadi insang amata hawjaningde. Ado ngaiko. Nang ngayang bhoot phurubado. Makoi hoye numidang laman kumamuk lakbayay. Ado nga nang kaya seksina layuko. Hoine ai ngarang bhoot phurure ko. Horien numidang makoi mayam sangdana ai hat pala adi kamai tawni ta khuidum. Ai di yawjaje ko. Bhootto nangna phubani. Aina phuba natte. Hoine bhoot to aina phurure. Ado hauji kaidokse harino. Aidi khangde ko. Nangna hangsi haragana PUPU TOMBAgi manakta chachi. Aduga mana kadi harake yensi. Hoine PUPU TOMBAgi manakta chatpana pharani. Ta khuidum lao hauji ga mutha chalusi. Aigi sanubi tharodubu sakauba lakpada athum haudu khara yamna puraklabadi phakhrajinda ko. PUPU akhuni tharoda huyen achapun mayam purakadini ko. Hoine nane tharoda purakpa asapoda hauba mayam do horen chadori banine. Nangna sabata khalu ahan oire saba halladra hairaga hena dum saba yengala ine sida lakli sibu ai koi tharo natrane mani ne ai koi tharo ni ne isa laedana lao Napana nang asay daging ayramini. Tharo. Isa lagi na. Ngay kunin ng buo. Dukan pamihay na sutay. Ado nang buo ipan na sana na ba ahaw ba sa po yawrak pa na tro? Hoy. Pabaga abi maga chana na ba asapot mayam yawrak pa ni. Sida luoy yawrak pa ni paba. Ila po isidi untog na hawdo malida. Karino sidi? Karino sidi? Sidi akakpang makunin eh. Hoy ma! May pima. So namtiba apa mangasibo kamay na sagadori na tawrisibo. Namtiba apumba manamduni ay nahauri basi. Manamsi ontok nasukan kre ontok nasuhaura nida. Ine ay tharo amukta kaurukhige. Ngai ko
Nanggi nupi kauba satpa yaroy. Ngasigi numitsiddi nangna aibu ipok tanna pizagadabani. Aina sagi haiba khudingmak nangna pigadabani. Karigumba pidrabadi nang oina maida lauraga sathokani. Nga pumbasidi onthok na hawkreda. Nga matungsidi nang sazo. Aidi maru oina sage. Ine, na khut kadu thau asawadu loina pokpa tare mi. Karigino ine na apum masasida ado yamna pamna sari dubo. Nambu kanano? Nang ay kanano khangningra. Khangning na hanglibasini ni ine da. Ay giming lamlay makawi. Ningthawgi achanba manaisingna aigi aram kaurangba pukhange haiduna sak kauraga aibu mihathina hatkibani. Ngasidi aibu hatkiba mahakto aigi minai oirare. Aduna nang aibu ipok tanna pen na pijo. Nang na aigi ipok talan mangamdrabadi nang oina sathokani. Hey koina hairibase nangi panabanine. Laikaiduda makhal makhalgi bhoot thogle khangladi nahana sida lakpa yadro. ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ? ꯄꯥꯕꯥ, ꯅꯌꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯊꯅꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯒꯟꯕꯅꯤ. Khangde nang asidi hankranu matam khara sida layuko. ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯝꯁꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯅꯨꯀꯣ Pakudo, ensang hawtabane, masigi hamingsi una yepkrasira. ꯍꯠ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯛꯂꯝꯂꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯀꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ Pupu tomba se saura male ne. Saunu he pupu tomba. Haming se fazayena sum haibani. ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯥ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯚꯨꯠ ꯑꯃ ꯇꯣꯅꯥꯎꯅ ꯐꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯚꯨꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯒ ꯅꯪꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯣ ꯚꯨꯠꯇꯤ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯣ Kari wano da pupu tomba. Aishu butse on tong ki krasadi. Aina phuki badudi phuge hai tuna phuki banate. Soi tuna phuki bani. Haujik aina wari se numidang da moi mayam sangduna to now ai thibala adi kapdong ni sini. ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ ꯀꯤꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯊꯝꯕ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯄꯤꯖꯧ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯅꯦꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯊꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯂꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯏꯄꯨꯛꯁꯦ ꯊꯟꯅꯅꯕ ꯄꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯗ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯅꯦꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯑꯍꯥꯎꯕꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣ ꯊꯥꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯏꯊꯟꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣ ꯊꯥꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯞꯀꯅꯨꯅꯦꯍꯦ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗꯦꯅꯦ ꯊꯔꯣꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣই ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯩ ꯊꯝꯕꯧ ꯅꯪ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ